Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tide wroko 4 fu mei, Openbaar Groen memre a dei tak' na fo lespeki yari a de kaba e du wan prenspari wroko ini wi libi makandra, now ya so ondro na fraga fu Openbare Werken Ministeria. Na a okasi disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a tapu ati na ini ede fu den wrokoman fu gi den grani, ma moro srefi sori a pasi di Openbaar Groen e go abi fu waka. Openbaar Groen e go de a schoonheidsspecialist fu a libi makandra. Openbaar Groen e go de a fesi nanga a ati, a yeye fu wi libi makandra, fu sori taki wi e lespeki moi, wi e lespeki krin, wi e lespeki wan opo yeye fasi ini wi libi makandra, nanga o fa sei pasi nanga dyari nanga ala sortu presi tan. Presidenti memre taki ala di Openbaar Groen abi 40 yari, a no wan tumsi bigi yari gi bigisma, ma Openbaar Groen psa wantu marki kba, psa wantu skwala kba, a ben de na ondro difrenti fraga fu difrenti ministeria, ma now ya so Openbaar Groen e kisi ete wan wroko, namku afvalbeheer. A no kan moro tak' doti e trowe, doti e go na landen nanga tra presi pe te fu kba a e doro, ma iniwan sani di wi e trowe now ya so na a bigin fu wan tra sortu ekonomia. Wan grun ekonomia e go kon, bika Sranan na wan lespeki kondre di wan knapu nanga naki borsu a mindri trawan. Afvalbeheer e kon bij, soleki fa un taki, a sani dati na wan nyun sani gi wi, wi mu hori baka gi en, wi mu sabi moro fu en, wi mus kon opo ferstan. Tra ministeria srefi abi anu ini doro a marki dati, taki afvalbeheer kon tron wan sani di a no fosi tron wi yere. Afvalbeheer e go de wan aladei sani, o pe yu e trowe batra, o pe yu e trowe plastik, o pe yu e trowe a wan san di wi e trowe. Openbaar Groen e go abi anu na ini a versi disi. Openbaar Groen na wan tumsi prenspari sani ini ibri libi makandra. Wi blesi nanga alen nanga son, iniwan sani di prani e gro. Dati meki presidenti e howpu taki Openbaar Groen wrokoman, ma moro srefi a libi makandra, hori baka gi a lespeki wroko di Openbaar Groen abi na ini lanti wroko, moro srefi ini wi libi makandra. Granlanti Koranti e tapu, esi baka, tan bun.